Ndikulandireni okondedwa omvera mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndikulemekedza kumwamba chifukwa cha chikondi chimene Mulungu wachionetsanso, makamaka atatikomeranso mtima kuti lero titha kupedzeka. Mulungu wachita chinthu cha pamtengo wake, chinthu chachikulu okondedwa, chimene ndaonanso tsiku labwino la lero. Okondedwa, Mulungu atidalitsa mamawa ano ndi showers. Kuteko tikumamva ndithu kachizizira, kunatentha kwathu kuno kumene timakhala kuno, koma lero ayi, Mulungu atilemekezanso. Chinthu chabwino, okondedwa omvera, chimene Mulungu watikumbukira nachonso kwambiri, tikuyamika chifukwa cha ma showers amenewa. Chinthu chabwino, okondedwa, ndi chinthu cha mtengo wapatali. Mulungu athu amatiganizira nthawi zonse, samalola kuti tingokhala mu nthawi yotchedwa ndi dzuwa ayi, amatipasanso nthawi ina. Ifa nthawi ina iliyonse pa Mulungu imapindula, andili ncholinga, sanangoyipanga nthawiyo kukhala choncho, koma imapindula komanso ili ncholinga pa moyo wanga, pa moyo wa munthu wina aliyense, komanso kupindulira ku dziko lapansi. Ambuye alemekezeke chifukwa cha chimenechi. Lero ndi pa 12 January 2025, tsiku la Mulungu, tsiku la Tsande. Okondedwa womvera, lero ndimene timamaliza kumagulupu ena, timamaliza lerolo, koma magulupu ena Lachiwiri timakhala tikupitilira mpaka nanso Friday, kotero kuti pamene tikutsiya lero, ngati mkwatulo suchitika, tidzakumananso Saturday wiki yammawa. Saturday wiki yammawa, ngati mkwatulo suchitika. Timalankhuliranji zoti mkwatulo ngati suchitika? Chifukwa pali mkwatulo umene uchitike posachedwa, koma tsiku lakuchitika kwa mkwatulo Mulungu sanalifotokozere kwa ife, koma uchitika. Nde timadziwa kuti mwina nkutheka nditangomaliza kuyankhula chimene ndapatsidwa, pompo mkwatulo nkumachitika. Nde sitimaneneratu, okondedwa omvera, kuti tionana wiki yammawa, pamene sitikudziwa za mkati mwa wiki kuti Ambuye kumwambako atikonzera chotani. Mwina pamwamba pa mkwatulo kapena kupatulapo mkwatulo kutha kuchitika china choti tichoke ku dziko lapansi, zimene sitingawiringule akamatifuna Ambuye. Ndiye kuti titha kuchoka. Ndiye kuti titanena kuti tionana wiki yamawa, ngati Mulunguyo asanalole, zitha kutheka kuti sitionananso ayi. Ambuye akudalitseni, okondedwa omvera. Ino ndinu dalitso. Ndimafuna inu amene mmakumana lero ku nyumba ya Mulungu, takasonkhanani, pitani. Okondedwa omvera, muli nzifukwa zokwanira zomakasonkhanirana ku nyumba ya Mulungu, kumamulemekeza ndi kumkweza pa dzabwino zimene akuchitirani, moyo umene akukupatsaniwo, mphamvu zimene akukupatsanizo, ntchito imene akupatsani, bizinesi, banja, ana. Zifukwa zokwaniratu zimene zokondedwa zoti mutha kukamulemekeza Mulungu, kumkweza Mulungu. Ayenera mwandipatsa moyo. Anzanga anamwalira, amwalira amene ndidabadwa nawo, ena anandipeza nditabadwa kale, koma ine mwandipatsanso moyo, Ambuye. Okondedwa, muli nzifukwa zokwanira. Musamakhale ndi ma excuse timene Mulungu samatimvetsetsa ayi. Mukhale nawo mtima wakumkonda Mulungu umene amakukondera ndipo kupatsani moyo. Ambuye akudalitseni, okondedwa omvera. Dzulo tinaona pano kuti chimene mumafetsa ndi chimene mmakolola. Andikufetsa ndimafetsa ndekha, kukololanso nzakolola ndekha. Andikukolola sitikololerana, okondedwa. Aliyense asenze katundu wake. Andi udzafetsa chimene unafetsa chimene uzakolole. Amayi, chimene munafetsa chimene munazakolola. Ndimalankhula kuti ngakhale mutakhala kuti bedi ndi imodzi imene mmagona, ngakhale nyumba imodzi imene mmakhala, koma zofesa aliyense amafesa zosiyana ndi zake. Ndifakolo mutakhala kuti ndi bere limodzi imene mudayamwa ana nonse, kamulipo 11, kamulipo 12, kamulipo 14, kamulipo 6 kandi 5, koma ngati ndi mbewu, aliyense amafesa yake yake ndi yake yake mbewu adzakolola. Okondedwa, muzakolola chiyani pamaso pa Mulungu? Ambuye akudalitseni chifukwa cha chimenechi. Koma lero tikukamba pamutu wina, m'bale, umene tifuna tilankhulire dziko, umene tikufuna kuti tilankhulire anthu a Mulungu. Masiku otsiriza, okondedwa, kuli mwano umene umachitikira pa anthu amene ndi a Mulungu, oyera mtima, amene Mulungu adayitana ku ntchito ya Mulungu. Koma ndimafuna ndilankhule kuti Mwano wina uliwonse olankhulira kwa Mulungu umakhala nchosatira. Ndelero tikukamba kuna kuti chilungamo, kuyima pa chilungamo kumakubweretsera nkhondo. Ukayima pa chilungamo, kuyima pa chilungamo, m'bale, abusa mukayima pa chilungamo, abishopu mukayima pa chilungamo, alevi mukayima pa chilungamo, chilungamocho chimadzutsa nkhondo, chimabweretsa nkhondo. Umadusa mu nkhondo, umadusa mopanikizika chifukwa cha chilungamo, chifukwa dziko likunena zona, okondedwa, usili kufuna litamamva chilungamo. Chifukwa utamayima pa chilungamo ku dziko kunoko, nzanga, umadana ndi dzikoli. Anthu amasemphana nawe, anthu amada nawe kukhotsi. Umaoneka ngati ndiwe waziwanda, umaoneka ngati mwa iwe mulibemo Mulungu, umaoneka ngati sumatumikira Mulungu wachoonadi. Dziko lili makulankhula, nzanga, limapanikizika. Kumakhala makomiti, kumakhala mabungwe, kumakhala magulupu magulupu amene amakuyeza pa sikelo ndi kukulankhula kumazoyipa chifukwa cha chilungamo chokhala pa iwe. Ndimafuna ndilankhule, okondedwa omvera, chimenechi pamene tikuwerenga buku lopatulika la Yeremiya mutu namba 26. Tiyambira ndime namba 4, ndime namba 4. Mawu osogola kuti Yeremiya aneneratu zakupasuka kwa kachisi ndi Yerusalemu. Haleluya! Atsutsidwapo afe. Mwayiona nkhaniyo? Yeremiya ali ncholankhula chimene Mulungu ampatsa pakamwa kuti akalankhule ku Yerusalemu. Akalankhule Yeremiya motsutsana nawo kuzakupasuka kwa kachisi ndi Yerusalemu, koma kuti akuntsutsa mpaka kufuna kuti afe. Chifukwa chani anthu ali ndi mtima otere? Tiyeni tiwerenge, okondedwa, tiyambire pa verse number 4. Akuti, ukawawuze kuti Yehova akuti, ngati simundimvera ine ndikuleka kutsatira malamulo anga amene ndakupatsani, ndipo ngati simumvera mawu a mtumiki anga, atumiki anga aneneri amene ndakhala ndikukutumizirani, ngakhale kuti simunawamvere, ndipo kuti ine ndizasandutsa nyumba ino kukhala ngati Silo, ndipo mzinda uno uzakhala chinthu chotembereredwa pakati pa mitundu yonse ya pa dziko lapansi. Ansembe, aneneri ndi anthu onse anamva Yeremiya akuyankhula mawu amenewa nyumba ya Yehova. Haleluya! Yeremiya atangotsiriza kuwawuza anthu aja zonse zimene Yehova anamulamula kuti ayankhule, ansembe, aneneri pamodzi ndi anthu onse anamugwira ndipo anati, uyenera kuphedwa. Anthu twa Mulungu amenewo, wopemphera amene amuukira Yeremiya. Haleluya! Chifukwa chiyani walosera mzina la Yehova kuti nyumba ino idzakhala ngati Silo, ndipo mzinda uno udzakhala wopanda anthu ngati chipululu? Anthu onse anamuzungulira Yeremiya nyumba ya Yehova. Mulungu, lemekezani mawu awa. Tilankhuleni mfumu ndipo tizamva. Tifuna kulankhulidwa kwa pakamwa panu, chifukwa kulankhula kwanu, Ambuye, kumaumpa moyo. Mu dzina la Khristu Yesu, mwana wa Mulungu wamoyo, ndapemphera, amen. Chilungamo, mzanga, chikangofika apapa, chilungamo chimampa kumveka fungo, chimaoneka ngati chilibe mphamvu, koma cholankhulidwa mkamwa mwa Mulungu, olo chitapepuka, koma chili ndi mphamvu, chili ndi value, chimadzaonekera ntchito yake. Patalike pafupika amayi, patalike pafupika abambo, patalike pafupika abusa, patalike pafupika aposto, koma ngati chalankhulidwacho chachoka mkamwa mwa Mulungu, olo mutatsutsana nacho, chidzagwirabe ntchito ifa mchilungamo. Yeremiya uyu amene Mulungu amamuza kuti usamati kuti ndine ndiwe mwana, iye lero nzimenezo, okondedwa. Mulungu akuntuma pakati pa anthu a mitundu. Mulungu akuntuma pakati pa anthu oneka opemphera okhala msunagoge, chifukwa aona Mulungu kuna kuti pa sunagoge, pa tchalichi pamene anthu asonkhana, pakuchitika zibwana, pakuchitika nyasi zosalingana ndi zimene Mulungu amafuna pa tchalichi. Ndiye Mulungu atuma wina wake dzina lake Yeremiya, apite akaime pakati pawo, akawalankhule za zimene akuchita. Ngati apitirizabe kusiya malamulo a Yehova, pali china chake chosatira chimene Mulungu afuna achite ndi mzindawo, afuna achite ndi anthu opempherawo. Okondedwa, chilungamo chimawawa, chilungamo sichimakoma, chimamveka sabola ukamachibwere, chikamabwera chimamveka mobayabaya, chifukwa chimakafikira pavuto limene iweyo uli. Chimenecho ndiye chilungamotu. Okondedwa, chilungamo chikamafika mkati mmene muli vuto, chimamveka kununkha, sichimakoma, and chimakupangisa zolankhula zikhale zochuluka koma zonyoza chilungamocho. Koma chifukwa chilungamo chabwera kwa iwe, ndipo chimabwera kwa iwe, chimalankhulabe. Anthu chilungamo chikafika machisasa, amachikana koma mwamwano, koma zenizeni chimene chimalankhula zimakhala zachoonadi. Kuti uthenga ukamafika pamene panzanga, umakhala osamveka bwino kwa anthu ochuluka amene sakuyenda mchilungamocho. Koma Ambuye atithandize. Tamvetsera, nokondedwa omvera, Baibulo likulankhula kuti akulankhula chichi ndi Yehova, ndipo akumtuma Yeremiya pakati pa anthu amene asowa chilungamo, ndi akuti ukanene kuti, kauze kuti Yehova kuti, ngati simundimvera ine ndikuleka kusatira malamulo anga amene ndakupasani, ndipo ngati simumvera mawu a atumiki anga aneneri amene ndakhala ndikukutumizirani, ngakhale kuti simunawamvere, ndiye kuti ine ndizasandutsa nyumba ino kukhala ngati Silo, ndipo mzinda uno uzakhala chinthu chotembereredwa pakati pa mitundu yonse ya dziko lapansi. Mawu awa akutumidwa ndi Yeremiya, and akumtuma ndi Mulungu, ndipo akuti ukanene kuti andi akunena ndi Yehova, siwe pakamwa pako panalibe liwiri loti utha kulankhula, koma ine ndi amene ndikupatse kuti ukalankhule ndi anthu okhala kumeneko, amene amasonkhana kumeneko, and ukawawuze kuti ngati samvera, akapanda kumvera mawu amene ndikukupatsani, akapanda kusatira malamulo amene ndapereka, malamulo anga amene ndakupatsa ini kuti muwamvere, chifukwa malamulo mukawamayenda m'malamulomu ndikumachita zimene malamulo akuyenda, ine ngati Mulungu ndimakondwera ndipo ndimamva chimwemwe ndi zimenezi. Koma ngati simuchita zimenezi, ndikutumizirani aneneri, ndikutumizirani atumiki oti adzalankhule nanu, haleluya, amene ndakhala ndikutumizirani poyamba, simunafune kwamvera, koma ndipitirizabe kutumizirani kuti adzalankhulane nanu ngakhale kuti simumakwanisa kwamvera. Okondedwa, Mulungu sakutopa. Mulungu sakutopa ngakhale iniyo muli munthu osamva. Mulungu sakutopayi kufikira iniyo atakupatsani choyenerera. Ndiye Mulungu akuti ngakhale ndakhala nkuwatumizirapo atumiki ndi aneneri oti alankhule, ngakhale sakundimverabe kuti asinthe njira zawo, ayambe kuyenda mchilungamo cha Mulungu choti ndizikondwera nacho, ndipo ndikutuma iwe ukalankhule nawo mwachenjeza kuti pali mkwiyo wina umene ndibweretsa ngati anthu osasintha. Chimene chimambweretsera Mulungu mkwiyo pa munthu kapena mziko ndi kusasintha kwa anthu, kumangoyendabe moyo wachoyipa, ngakhale Mulungu atachenjeza muziwo, ngakhale Mulungu atachenjeza dzikolo, ngakhale Mulungu atachenjeza gululo, ngakhale Mulungu atachenjeza mpingowo. Koma ngati sukubwera mkusintha, pali chosatira chimene Mulungu amachibweresa. Koma kukoma mtima kwa Mulungu nkuti asanabwerese chilango pa munthu, amamba wamchenjeza kaye. Amama, asanabwerese chilango Mulungu pa moyo wanu, amamba kuchenjezani kuzimene mmachita. Asanafike pokuonongani, Mulungu amamba kuchenjezani pa khalidwe limene mukuchita. Kuteko Mulungu samamuononga munthu asanamzuzule. Mulungu wathu ndi wachikondi, and nchifukwa wamtuma Yeremiya akanenebe ndi anthu fali mchisoni chachikulu: sindifuna ntamuononga munthu amene ndinamulenga ndekha, koma ngati akakamirabe kuyenda moyo wauchimo umene ndikususana naye pa iye, ndizamuononga. Kuteko Mulungu tu adzaononga lomuti amasutsa chimene chokondedwa. Ngati mukuchitacho chili chimo, adzakuonongani, adzaononga basi. Sazasintha ifati inuyo muli choncho. Mulungu satutumuka ndi maonekedwe anu. Koma ngati simutsintha, khandino abusa muzilalikira koma muli mzibwenzi, ngati simusintha, bishopu muzilalikira muli pa mitala, azaononga. Mulungu satutumuka fa mmalalikira. Mulungu chimene amafuna ndikuti tizitumikira koma tikuyenda chifuniro chake, tizichita mawu ake. Koma ngati sitichita, pali chosatira. Ndiye akulankhula Mulungu kuna kuti ukawauze ichi kuti, ameni, ndiye kuti ine ndidzasandusa nyumba ino kukhala ngati Silo, ndipo mzinda uno uzakhala chinthu chotembereredwa pakati pa mitundu yonse ya pa dziko lapansi. Mudziwu uzaoneka otembereredwa, koma utembereredwa chifukwa cha munthu. Mudzi ngati umadalitsika, umadalitsika chifukwa cha anthu okhala pamudzi. Mpingo ngati umadalitsika, umadalitsika chifukwa cha anthu okhala mu mpingo. Pa banja pamadalitsika, ukamamva banja ladalitsika, amadalitsa banja chifukwa cha anthu amene ali m'banjalo. Ngati anthuwo akuyenda mchifuniro cha Mulungu, ngati anthuwo akumayenda m'mawu a Mulungu, ngati anthuwo amamuopa Mulungu. Koma ngati tilibe mantha omuopa Mulungu, malo amene akaneka adalitsidwe amakhala otembereredwa, amakhala otembereredwa. Kuti konzanga, tchimo limampanga munthu kukhala otembereredwa. Palibe munthu amene angaite mudalitso koma kuyenda mu tchimo. Kuteko kazangoti pamtima pakwanyamula ka vairasi ka uchimo, udzadziwa kuti ndine otembereredwa, ndipo mayenda mmatemberero. Iweyo ulibe mtendere pamaso pa Mulungu. Okondedwa, Mulungu akuti ndizacita chotere: muzi uno uzakhala ngati Silo, ndipo mzinda unowo uzakhala chinthu chotembereredwa pakati pa mitundu yonse. Ndiye kuti anthu choonetsana kuti ngati pali malo otembereredwa, azanena mzinda wowo. Okondedwa, chimene chatembereredwanji? Chifukwa cha anthu amene sakufuna atasintha maganizo yawo, sakufuna atasiya tchimo, safuna atasiya choyipa, koma kuchitabe. Ndiye Mulungu akulankhula, anti mmene akulankhula Yeremiyamu, wayima kugome, kuguwa la msembe, akulalikira uthenga wabwino umene Mulungu ampatsa. Anthu ali nyominyomi kumvetsera, ena pompa kuweruza, ena pompa kulankhula mwano, ena pompa kutukwana, ena pompa kunyoza. Koma chifukwa chilungamo, Yeremiya sakusuntha, akuyimabe pa chomwecho. Sakudziwa kuti ndikamamaliza kulankhula zindithera bwanji, koma ndimalize fo ndipatsa Mulungu. Okondedwa, tisachite mantha ku dzikoli polalikira uthenga wa choonadi. Ngati choyipa chichitika mziko, ana Mulungu tikungonerera ndikumachita mantha kuti ngati sindilalikira chimenechi, ndiye kuti chopereka patchalichi chisintha. Kwabwino chopereka m'bale chisinthe kusiyana nkuti anthu akaonongeka, apita ku gahena koma akupereka. Tikumvana mama, adadi? Tikumvana abusa anzanga, akulu a mpingo, a bishop, anenera, apostle? Ndi kwabwino kulalikira kuti munthu atembenuke mtima. Akachita makani, nkwabwino apite mchopereka chake, asaperekenso, chifukwa nkwabwino kusapereka, chifukwa munthu asamapereka ali wochimwa, chifukwa cha uchimo akaonongeka nalo. Ndiye titandyeradyera ndalama zake atasonkha ku nyumba ya Mulungu, azikapita ku gahena, chinthu chowawa. Kwabwino kuti apite kukapereka chifukwa apulumuka, osati azikapereka pamene sanapulumutsidwe. Tisalimbikitsa anthu kupereka kokha pamene anthu ongochimwa, koma chinthu choyamba chofunikira pa munthu, ayambe wasintha kaye maganizidwe ndi machitidwe ake auchimo, nabadwa mwatsopano, ndipo akamapereka zizo kuti ichi ndi phindu la Mulungu, chithokozo kwa Mulungu chifukwa ti ndinapulumuka. Koma samapereke fati mpingo ukunkakamiza. Choyamba chimene chofunikira mwa munthu, abadwe mwatsopano, atembenuka, asiye choyipa chimene amachita, kenako adzimva kuti kupereka ndi dalitso. Anthu ati akakamiza, okondedwa, amafika potopa kuti mudzazindika kuti munthu sanatembenuke mtima. Kupereka mutha kumulimbikisa lero, nkubweresa mawu muopseza lero, apereka lero, mawu amasiya, fati munthu sanapulumuke. Chomuuza kuti kupereka ndikofunikira pamaso pa Mulungu iye alibe. Chimenecho chimakhala mwa munthu, chimakulakula chokha. Koma ngati sunapulumuke, umamva ngati mpingo ukukudyera, umamva ngati abusa akukudyera. Meseji imene imaoneka ngati pa iwe ndi okubera, chifukwa iwe suli kuzimenezozo. Ndi uthenga ofunikira munthu alape, ndi chimene wayimira Yeremiya. Sakuyang'ananso chopereka mbale, alibe naso ntchito, chifukwa anthu asamapereke kumali adana Mulungu. Fati Baibulo limanena kuti nsembe ina iliyonse yobwera ndi chilema, Mulungu samayilandira. Ndi chilemacho amakamba za tchimo limene likukhala mkati mwa munthu. Ndi azikapereka ndalama, azikapereka chakhumi, koma pa mtima sanamasulidwe, asanapulumuke, Mulungu sichimamkondweretsa. Kwabwino munthu apulumuke, azidziwa kuti ndikuchita chifukwa ndinapulumuka, ndikamachoka malo ano ndipita kumwamba. Nkwabwino, okondedwa, uthenga ukamamveka umakhala ngati ukupempha umphawi, koma ndi wachoonadi umene tiyenera titalalikira ku dziko kuno. Okondedwa, Ambuye atithandize kwambiri. Ambuye atithandize, okondedwa omvera. Ndakuti ndidzaononga, ndidzaononga, ndidzausandusa Silo muzi uno. Uzakhala muzi uno chinthu chotembereredwa, chooneka motemberereka. Dziko lonse anthu azidzachita kulozerana malo otembereka ni nyumba ya ujeniyo. Nyumba iyo ikuoneka kuti mulibe mtendere, chifukwa thembe limachosa mtendere. Okondedwa omvera, ngati mukuona mtendere wina sukupezeka, si nkhondo, koma kuti mtendere abwera chifukwa cha tchimo limene anthu mukuyendamo. Ndiye kuti nyengo zako zonse zimakhala zogwiridwa chifukwa cha thembe. Thembe limagwira nyengo za munthu, munthu osakhala omasuka, umakhala uli m'prison koma ya temberero. Koma ukamasulidwa ndi Yesu, umakhala mfulu. Koma sizophweka, sizophweka. Ansembe, aneneri ndi anthu onse anamva Yeremiya akuyankhula mawu amenewa nyumba ya Mulungu. Munali nyumba ya Mulungu, okondedwa, mmene Yeremiya amalankhula. Anayima kusogolo nkumalalikira monga ndayimiramo. Uthenga wake unali omwe umene ndikulankhulira, womveka wowawa, osakondwera kuti ndikudziwa ngakhale azitumiki ena atha kumena kuti chikuyankhula kusamakhale chonchi. Ukuku ndiye nkuthamangisa mamembala pa mpingo, ukuku kunkulesa chopereka ukuku. Okondedwa, nkwabwinotu kuletsa mwa mtundu oterewo, chifukwa anthu ambiri akupita ku gahena chifukwa cha zopereka zili m'manja. Koma nkwabwino kuti akonzeke kaye mtima, atsiye chonyatsa chimene Mulungu sichimamusangalasa, chimene sichimamumvekera fungo labwino. Kuteko chilichonse chimene nchoyipa pamaso pa Mulungu sichimamveka ndi fungo labwino, sichimamveka fungo labwino. Ndiye ngati wewe wanyamula choyipa, sukumveka fungo labwino, kodi chimene ungapereke kwa Mulungu chomveka fungo labwino chani? Chokhacho cholapa nkumuza Ambuye ndasiya chimenecho, chimene Mulungu anakondwera nacho pamoyo wako, kusiyana nkutenga zambirimbiri khandi suti kuzapasa abusa. Mwapasa inde, abusa avala, koma inuwo mukupita ku gahena. Ndiye palibe phindu, palibe phindu. Okondedwa omvera, ngati sitisintha, muzi unausandusa kukhala bwinja. Ngati sitisintha, malo ano asandutsa kukhala bwinja. Chifukwa chiti chimpangisire munthu ku Mulungu kuti asese asandutse bwinja ndifukwa cha tchimo limene tikuyenda nalo. Ndiye malo ena lonse ngati ife tikuyenda ndi tchimo, malo amaonongeka chifukwa cha tchimo lathu. Bwanji tisinthe? Bwanji tisinthe? Ndi akuti ansembe onse ndi ansembe, mbale, ansembe onse ndi aneneri onse, anthu amene adamva meseji imeneyi, Yeremiya atayima nkumalalikira zimene Mulungu anamtuma. Baibulo likunena kuti chimenechi amayima akulalikira nyumba ya Yehova, ndipo ansembe, aneneri, anthu onse anamumva Yeremiya akulankhula chimenechi, akuyankhula ali kugome. Koma tamvetseni, Baibulo likulankhula kunena kuti Yeremiya atangotsiriza kuyankhulaku, kuwauza zimene Mulungu akulankhula, anthu aja haleluya, kuwauza anthu aja zonse zimene Yehova anamulamulira kuti ayankhule, ansembe, aneneri pamodzi ndi anthu onse anamugwira, ndipo ngati anati, "Uyenera kuphedwa." Kuteko ndikamamaliza uthenga unzanga, oweruza alipo, onena kuti anena ife alipo, alipo aliyense mwa mtundu wake wake wake. Koma chimene chiti chimpangitse munthu kuti anene chimenecho, sakuyenda bwino pamaso pa Mulungu. Ndiye malo mosintha, umadana ndi uthenga. Baibulo likuti aneneri, ndiye kuti ndi anthu amene amapezeka ntchalichi, ansembe ndi kuti amene amapezeka ntchalichi chimenechi, chifukwa Yeremiya akuoneka ngati wangobweramo ntchalichimo, angontuma ndi message, "Tapita tchalichicho ukalankhule izizi." Ndiye antuma Mulungu. Yeremiya sangabise chimene chachokera mkamwa mwa Mulungu. Mulungu Yeremiya tu nthawi inakanana kuti, "Ambuye, ndine mwana." Ndi amamuza kuti, "Ndinakudziwa uli usanafike m'mimba mwa amayi wako. Usamalankhule kuti ndiwe mwanayi, pakamwa pako nzikalankhulapo ndine." Ndiye wolankhulira mkamwa mwa Yeremiyayo wafika, wamuza, "Pita ukalankhule zimene tizikakulankhulitsa." Ndiye wafika. Atamva ansembe zimene Mulungu amamulankhulitsa, sakuti zimene Yeremiya amalankhula, koma zimene Mulungu amamulankhulitsa, anthu podana zimene Mulungu akulankhula mwa Yeremiya, akuti ansembe anawoyana, akuluakulu anawoyana ndi kumgwira Yeremiya. "Aneneri amene watiponya, atisemphanitsa. Zopereka zimachitika pano sizimachitikanso, chifukwa anthu akhala ngati wasegula maso panopa, ndiye kuti basi tidana naye." Ndi anthu aja anamgwira. Anthu amagwira ndi akuluakulu amene amakhala ngati amaziwa mawu, chifukwa ndi amene amaziwa choonadi. Ndi anamgwira ndikunena kuti, "Iweyo kuyenera kufa." Meseji samakhala imeneyi. Ife ku masiku osirizano sitikumafuna meseji ya mtundu uwu. Meseji pano sitikuifuna. Kuteko anthu masiku osirizano safuna meseji yachoonadi yomauza kuti umu mukuchita ndi uchimo, andi mukapitiliza mukatenthedwa nawo ngati simulapa. Anthu safuna kumauza, kumauza kuti ndikuona mutadoletsa, muli mkanyumba kamalata, chaka cha 2025 nchaka cha chipambano, pameneti munthu akuyenda muchimo, apambana bwanji? Okondedwa omvera, Apambana bwanji? Nangati ampambanisa akhala ndani, popeza amene amapambanisa anthu wapanga naye udani? Ndimafuna ndipemphe, okondedwa, ngati ufuna kupambana mchaka cha 2025, ufunikira ubwerere ku chiyanjano ndi Mulungu amene anali pa chiyanjano ndiwe. Chimene akulalika nchimenechi. Ndi anthu amgwira, anthu amgwira Yeremiya. Okondedwa omvera, anthu amgwira Yeremiya, anthu adanaye kukhosi, anthu amasiya nawe ufulendire, amakutaya, amakunyoza. Umakhala iwe nzanga chindendelinde ku dzikoku, anthu amalankhula mwano pa iwe, anthu umakhala ngati chinthu chopanda pake. Koma ndimafuna ndikutume, ndikupemphe mtumiki, ngatidi Mulungu akulankhula ndiwe, usayimise message ya Mulungu, chifukwa zosatira Mulungu sazakantha iwe. Monga adaneneranso pa mtumiki wina, anamuza kuna kuti, "Ndakutuma Ezekieli kukhala mulonda wa Yerusalemu. Ngati ukasunga chimene ndakuzosaka chinena, anthu amene nkuchitabe choyipa, mulandu wawo pakati pa iwe ndiwo, ndizakuimbani nonse mulandu. Koma ngati ukalankhula choonadi, ndekuti iwe ukasamba m'manja. Iwo akakamachita pawokha, nkakumana nawo, ndizathana ndiwo." Nde ife tayima pamene tisambe m'manja pa choonadi chimene Mulungu atipasa, kusiyana nkufuna zinthu zimene anthu ali nazo. Koposa anthu azitipasa zinthu, koma mawu a Mulungu alibe. Chopweteka ticho, okondedwa omvera, uthenga wa lero sindikumva nkuti utha okoma malinga ndi chimene iwe ukuyendamo. Tikumvana, okondedwa? Koma ndikuti ngati ukufikira ku chimene ukuchita chabwino, nchoti Mulungu akulankhula nawe, ungopanga chisankho kusiya tchimo ndi kulapa, kutembenuka mtima, kubwerera kwa Ambuye. Chimene Mulungu akufuna nchimenecho. Anthu uzampa kumva kukoma uthenga oterewo, anthu uzampa kunena ameni uthenga oterewo, chifukwa uthenga umakupanga iwe kubwerera pa Ambuye ndi kupanga nayenso chiyanjano. Tate, timalize ndi vesi 9. Ndikanakonda tikanakhala kuti tikupitiriza kuti timalizise, tione chimene chikukachitikira amtumiki Yeremiya. Anakumana nazo pa chilungamo chimene anali nacho, koma chontuma kukhala Mulungu. Koma anthu podana ndi Mulunguyo, chifukwa ngati ndikudana ndi mtumiki amene Mulungu antuma, ndikuti mwachizukira ndimadana ndi Mulunguyo amene wamtumayo. Kuteko sizimatheka kumpanga kudana ndi munthu wa Mulunguyo pamene munthu wa Mulungu watumidwa. Mumadana ndi weniweni amene wamtuma, osati iye otumidwayo. Kuteko kumenyako mmakhala ngati mukummenya Mulungu amene wamtuma. Kuteko kumgwira akunena kuti akuyeneka kuphedwa, akunena kuti Mulungu akuyeneka aphedwe, asamatipase message yoti tisinthe. Ife tinazolowera zimenezi. Uhulewu ndi mmene ndimadyamo bwino. Ngati mapuloti ndamanga, ndamanga muhule omwewu. Ndi azikanena kuti uhule ndisiye ndi tchimo, chakhumi ndimapereka nkapanga uhule wache omwewu. Ndikaba ndimakapereka za khumi zanga. Chali chicha ndagula mipando chifukwa cha ndalama zakuba, zakatangale zimene zikumedwa ngakhale pabomapa. Ndinenso ni mmodzi mwa anthu amene ndimakaompa ndalama nkupeza phindu nkukagula mipando, ndamangisa chali chifukwa cha ndalama zokuba. Ndakanenso kuti tisiye chali, tinsiye yekha avutike, tione kuti azikhala bwanji. Kuti kwatumika amene ali ndi choonadi lero, okondedwa omvera, moyo uno akumva kuwawa kwambiri. Anthu amakhaulisa ulo pa mpingo, amala kuti tinsiyeni timuone kuti apanga survival bwanji. Ndimafuna ndikulimbikisa, amene anakutuma kudziwa, ndipo iyeyo azayima ndiwe ngakhale anthu sanayime ndiwe. Azakhala ndipo kupulumusirapo pake ngakhale anthu atakhala kuti atseka zitseko zofuna kuti usatuluke, usalowe. Koma pali chiseko china cha Yehova chimene uzalowa ndi kumatuluka. Chimenecho uchisunge pa mtima pako. Tikumvana, okondedwa omvera? Yanjana ndi anthu amene Mulungu asunga chilungamo mkati mwawo, chifukwa onse amene alibe chilungamo amakhala adani ako. Tikumvana, okondedwa omvera? Abusa, limbikani mtima. Ngati message yanu ndi yachilungamo, musachoke pa chilungamo chifukwa cha nkhanza zimene mukumana nazo pa mpingo. Anthu amakhoza kuchita nkhanza mtumiki, atumiki ampira achoonadi akuchitidwa nkhanza ndi anthu amene akuatumikira, akuachitira chipongwe, akulankhula mwano. Koma ndimafuna ndikulimbikise, zimveka m'makutu mwako, koma usabwerere mbuyo, pitabe chisogolo. Yeremiya sabwerera, sasintha statement chifukwa anthu afuna tampha, chifukwa kuzoti ndiphedwa pa chilungamo. Koma choonadi chili mkati mwakuti zimene akuchita sizabwino, chifukwa alankhula ndi Mulungu. Andi Mulungu akamalankhula ndiye akufuna iwe ukapulumuke, koma makani akhala ndiwe. Ambuye atithandize. Tikumvana, okondamvera? Baibulo kuti, "Chifukwa cha chiyani walosera mzinda, walosera dzina la Yehova kuti nyumba ino izakhala ngati Silo, ndipo mzinda uno uzakhala opanda anthu ngati chipululu?" Anthu onse anamuzungulira Yeremiya nyumba ya Yehova, onse antchalichi, palibe amene anasala. Onse amene asamalankhule choncho ayi, zikukhala ngati oyera ntchalichi monse muno ndi yekhayo. Etu, zitha kutheka mzanga, oyera kukhala yekhayo. Kodi inu simunaone nthawi yano yano ya Yona, aya Nowa? Nowa anapezeka kukhala olungama mdziko la anthu ochimwa. Kodi simunaone nthawi ya Loti? Loti anapezeka kukhala olungama mdziko la anthu ochimwa. Kuteko Mulungu samayang'ana gulu la anthu. Gulu la anthu lopezeka pa tchalitchi litha kumayimba makolasi, litha kumavina, litha kumapanga chilichonse, koma Mulungu samagwedezeka ifo ati anthu akupanga zimenezo. Chimene amagwedezeka nacho Mulungu ndi anthu amene akuyenda mchilungamo chake, amene amamumvera nkumenda mchoonadi. Chifukwa pa tsiku osirizano matchalitchi ambiri tazaza ndi anthu osamvera Mulungu, anthu ompandukira Mulungu, koma osonkhana pa tchalitchi. Mulungu sagwedezeka ndi kusonkhana kwanu, amagwedezeka ndi anthu okhawo amene pa mtima pawo pasunga chilungamo, amakwanisa kumumvera. Nde gulu lasonkhana, ansembe asonkhana, aneneri asonkhana, so kuti timanenera zija nzopanda pake. Iye nde atakhala ngati akulankhula zona, ndakuti muzi uno uzasanduka kuti muzi wokhala ngati pamphambano pamene pasakhala popanda anthu, uzasanduka nsiro. Atalankhulisa Yehova chimene chakulankhuliranje, komatu zimene wanena Yeremiyasi, muzamva kuti anthu aja apita mbabulo, apita ku Babulo, akagwidwa ukapolo wa zaka 70 ku Babulo. Apita atolo akukana, apita ku Babulo. Ngati Mulungu alankhula kuti chifukwa chakusamvera ndizasandusa bwinja muzi uno, ausandusa bwinja. Andi simungaletse chifukwa cha pakamwa panu polankhula chipongwe, ayi. Simungaletse bwinja limene Mulungu alilankhula ngati simulapa, chifukwa Mulungu chimene akuyembekeza muvomere: "Tinachimwa, Ambuye, tikhululukireni, sitidzachitanso." Mukangoti mwalapa pompo, Mulungu amabwezeresa chilungamo, amabwezeresa mtendere. Koma mtendere saubwezeresa pa anthu amene akuyenda mtchimo. Ngati mumamva kuti Mulungu amaononga, amalanga, samalanga anthu olungama, amalanga amene akuyenda mu tchimo. Ndiye ngati Yeremiya walankhulidwa ndi Mulungu, sakanayikanso azizuka nkumamuukira, kumuzungulira kuti tikupha, tikuononga, iwe ndi mdani pa tchalitchi pano, tikusiya mpingo uno basi, tauthamangisa muzi munochoka, mfumu anena kuti muchoke, simukulankhula zabwino, mukumalankhula zopseza ngakhala mfumu. Koma ndimatolo mutanchotsa Yeremiyayo, koma Mulungu achita chimene walankhula, chifukwa sizingakhale kuti Mulungu asiya fati iniyo munthu muopseza kamumpha Yeremiyayo, ndiye kuti Mulungu asiye kukwaniritsa chimene alankhula. Chimene walankhula, chifukwa chichokera mkamwa mwa Mulungu, ngati simusintha, chimene chiti chionjezerenso mkwiyo ndi chimene mwanchitira Yeremiyayo, kunzungulira mpaka na ku Babulo mukagwira ukapolo. Aliyense amene waneneredwa Mulungu kuti iweyo ngati susintha kuchoipa ichichi, ichichi chikakulosa mukapolo, uzakhala kapolo wa tchimo limene ukuchitalo, chifukwa iweyo umasungidwa, umakhala mprison ya uchimo umene ukuchita. Uchimo umakutenga kukhala wa ndende ndi kukhala kapolo olamulidwa ndi tchimolo, ndi umampa kuchita zimene tchimo likufuna pamoyo wako. Kuteko anthu ambiri pano akhala kapolo a tchimo, tchimo likumadzudza, akhala ndende a tchimo, tchimo likumadzudza. Yesu akubwera ndi uthenga kuti chokani mu kapolo umenewu, ndabwera kuzapereka ufulu kwa inu. Anthu akuchita makani ndi mmene akulemba kuti iwe ndi ndani, wabwera bwanji, kodi unampa liti zimenezi, ndiwe ndani? Okondedwa, muchedwa ndi mameseji otero, koma chofunikira, kodi chimene chalankhulidwa ndi Khristu m'moyo mwanu si chimene mmachita? Chovuta nchani kungolapa? Anamuzatu pajatu, musaiwale Naamani. Anaamani, munthu wa Mulungu akukusani kuti mukasambe mu Yorodano kasanu nkawiri, mukatero khate lichoka. Akutero. Ndenu mukunena kuti mukuwerekeza Yorodano ndi misinje yakwanu, achina Perifala, achina Abana, mukuwerekeza ndi achina Damasiko aliye. Akuti tangonyamukani mukasambe, odwala si odwala ndinuyo, odwala si mneneri Elisa, sakudwala ayi, mukudwala ndinu. Ndiye ngati mungamakule mtima pamene chowawacho chili ndinu, mufa, chifukwa inuyo Mulungu akukondani. Pitani mukasambe, mungopita mukasambe. Mukuchita makani bwanji? Anyamata anzeru anauza mbuye wawo: "Mumatipasa ndalama, timalandira, tabwera kuno kuzafunsa machiriso, akuzani kuti mukasambe, nimufuna zanja." Iyeyo vumbuluso la mpeza silokusanjikani zanja, la mpeza ndiloti mukasambe. Bwanji mungopita? Chifukwa ngati kuli kufa tumuti mufe ndinu, atafe si munthu wa Mulungu. Ndiye iweyo akukuza siya tchimo, iwe kuchita makani. Siya tchimo, kuntukwana, siya machimo, kuteko tchimolo ndimene likupange iwe kukhala kapolo. Bwanji kungosiya, mama, adati? Bwanji kungosiya, nyamata, msungwana? Bwanji kungosiya chinthu choti ngati ukuchimva, ah, si chabwino? Bwanji ngosiyadi? Uthenga wabwera pa iwe, andikukuza chimenechi. Mulungu akukonda, koma ambiri timaukira anthu a Mulungu, ambiri timadana nawo, ambiri timachosa phazi lathu pa iwo, ambiri timachosa, timayamba kulalikira uthenga woyipa kwa ayipisa azitumiki. Kuopsa kwa kulalikira uthenga umene mtumiki usananyamule, koma iwe nkukamawulalikira ku dziko, umakhala kuti iweyo kutukwana Mulungu. Zosatira, Mulungu amakugwira konko pakhosi, andi pakhosi pakakugwira umazoti awa andigwira ndi Mulungu, ndipo samakutsiya mpaka utalapa kuzoyipa zimene wachita. Ndimafuna ndilankhule kwa nonse amene mmanyoza utumiki wa Mulungu, amene mmalankhula chipongwe kwa Mulungu, kwa munthu wa Mulungu. Simmalankhula ndi munthuyo, mmalankhula ndi Mulungu. Yeremiya amene akuteromu Antuma Mulungu kuti azikalankhula zimenezi. Lero pakhosi akugwiridwa apa, akugwiridwa chifukwa cha Mulungu amene ndiye Mulungu wa Yeremiya. Sangalole kuti mwana wanga amene antuma akandilankhulire angwire pakhosi ndi azikhala pompa. Patalike pafupike, tikakhala kuti kuyipitiriza, mukanamva kuti akuluakulu aja apita m'Babuloni, mfumu Nebukadinezara abwera kuzagwira ukapolo. Zinthu zonse zimene amamwera ntchalichi mmene mwanyamula, china chilichonse atenga, ndipo akakhalako zaka 70, mwinanso nkumapitirirapo. Chifukwa chani? Anthu safuna kuyenda mchilungamo cha Mulungu, akukana choonadi chimene chikuwauza kuti siyani choyipa, ndipo akumadana mchimenecho. Ndimafuna usakhale iwe mzimayi, mbambo, nyamata, msungwana, iwe ungokondwera chifukwa ti mawu Mulungu abwera pa choonadi okuuza ku chimene iwe umachita. Lapa, siya kuti usemphane nayo gahena, chifukwa chionongeko chibwera pa anthu ochimwa. Ambuye akudaliseni kufikira titazakumananso, ngati Mulungu alola. Kwatulusutika mu dzina la Khristu Yesu, amen.